Oh, nyinyi mnalala sana. Mimi mnaniamsha hiyo saa yote alafu nyinyi mnalala. Hi. Unachekea nani? How do you feel about yourself? Umekuja sahi. Mimi mmenikalisha hapa 1 hour. 1 hour gani? Nimekaa hapa hivi 1 hour. Twendeni guys. Hi guys. It's Saturday. Don't be in the house. Step outside. Hey, umeoverdo. Kwani tunaenda wapi? Unakaa poa though. Oh my goodness. Sijafunga viatu. Na wewe ni mweupe. Kwani tunaenda? Si tunaenda hike. Aki unaka mimi naenda kuchange. Nenda kuchange. Nimebeba raba. Unaka hapo. Hivi ndo anaenda. Sina raba kama hivi basi. Niko China, watakitumia. Sawa, we are sorry. Ningekuwa nazo. Ni kama mimi pia naendea booty short. Tuko tunafuata matatu. Hiyo ndo anapenda kuona. Wanapenda kuona. Kuna tujepika samosa wale. Tunakuwa 24/7. Sijui Mama with fans. Kuja hapa penye watoto wako. Let the road trip begin. Have you carried the other phone?
Ikipiganga hivi every time nikipitanga hapo. Sikianga tu. Yeah, Dubai. Manze. Forever love. Inafita nywele. This is the hair. This is the hair. Mwambie hujakuzoea hivyo. Mniacheni. Say hi. Hello. But unakaa poa. The skin yani, oh my gosh. Unasongesha hata mtu hawezi smile karibu. But sasa hata yake smile karibu, a smile mbali bado iko sawa. So unadu? Ukweli una record? Hey. Gimbal kidogo. But this is a nice one. Inakani hivyo tu. Ndio. Content. Stable huyo anashanga. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing at all. So what? If you're stupid, then you know it's nothing wrong. You and me got a whole other meaning, I don't know how.
Lifestyle. You know they love me for the lifestyle. Illuminati kumbe lifestyle. Unasema ni bangi We are in the middle of nowhere. Hata tujui tunaenda, but we are still going. We are still going. We have faith. How is your Saturday taking you? Ours is awesome. Awesome. Drivers here, guys. So nimechukua usukani. We went to, what's the name of that dam? Thiba. Tukaambiwa tuwezi ingia, so we are going to a waterfall that we don't even know where it is. But yeah, I will see you there. I will see you there. Hikiti iko juu. Bwana? Hikiti. Kuna taka? My darling, told you, telling me how to be pulling you like a I moved outside, Weka. I told you, telling me how to be pulling you like a Where are you? Umesema ni Kirinyaga County. Imagine tumechukua tu gari, tukasema tupige road trip kwenye itatufikisha. Sisi hapa Kirinyaga guys. Nice. Wacha muone kwenye tunaenda next. Nice.
So guys, tumekuja kupark kwa boma ya mtu. Hatutalipa parking kwa e-Citizen anyway. We're just about to go. Si hatutalipa parking e-Citizen ama ni aje wase? Ni entry fee. Na CB alikuwa anasema tutalipa parking. Tukiacha gari hapo hivyo. We're going to guide ourselves today. Yes. Come with us. Come with us. Explore. See you guys. Parking ya bure. Hi guys. Hi. To my friend. Yes. Tumeamua tujipeleke. Welcome to Casey's channel. We are here at Kirinyaga County. What to fear? Yeye niseme nini? Sisi wale Kirinyaga wanasema tunaenda kudu. Hi guys, pia Kudumbu. hiyo yako. We hatuna channel. Say hi to my beauty. Hi guys. Na Welcome kafiti. to Beryl's channel. Sema tu yote. Welcome to our channel. This is our channel. Yay. Wewe Kirinyaga. Feel at home. Usikae kwa nyumba kama bulb. Subscribe. Kama sufuria ya ugali gani. Tunashindana aje na dustbin. Kukaa Wa. Siwezi ambiwa hivyo. Ndio kuingia yani. kuingia All eyes on us. Rusha. Oh. Ndio kuingia za Arusha. My sister do remember vipi? Huyu tunamfungulia leo. Utaki kuonekana? She's on TV. I'm out. Kama Tupac. Oh my God. He's sensitive. Ati the only Tanzanian who can argue in English. Tunajiingiza kwa mashida ambayo sisi wenyewe tumejitakia. Mashida yenyewe ni kama haya. Kwa sababu amtaki kutoa 2,000. Tumezota. No, but yeye ametuweka hapo. Tumemgoja. Hatuna hiyo time. But anyway, why not try something different today? But tumemuuliza kama mtu anaweza enda peke yake akasema but tunafaa kuwa na guide. So si lazima hiyo guide. Ati unajua ni forest huko chini huko ndani. Kwani watu wa huko wanaendanga aje? Na si ati ni Mount Kenya. Hakuna mbogo ikikuja mbio. Kama una mbio sijako. Ati fisi. Beri unajua ulivunjikaka mguu. Kama una mbio. Mbio na mbio. Lakini si ameguu kimwona baba wako wa Kikuyu amesema iko safe. Amesema tu tusikize waya. Oh. Kule jangwani. Tumepili tuimbe hasara. Hakuna nini tunaanza kuimba mapema. Dada Sara. Kule jangwani. Haizi kosa kubeba chakula. Nikupe huko. Mimi badali Wanatuacha. Oh guys. Stop you. We shy. I don't want. Lakini unapandisha kwa I don't want. Unajua alisema no. Walai. Wanyama kama nyoka nini? Lakini si wanyama wakubwa. Alafu yote. Mimi nimesema tu bora mko tunajua kukimbia. Utashtuka. Mimi ndio nikwambia. Ndio njia unakimbia. Kama inatoka nyuma katikati nyuma Kulikuwa na movie ya Nigeria nilikuwa inaitwa sijui Egg of Life. Ulishai watch? nyoka ziko zinatokeanga tu. Zenye wasichana sijui wametumwa ma virgins kwenda kwa forest kutafuta nyoka. Kutafuta hiyo egg. Gracias. You can feel it. You can hear it.
My sister do. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh, that is so majestic. God have mercy upon us. Surreal, man. Oh my god, guys. What a landscape. What a landscape. I'm not taking yes, guys. But unaona yenye ulikuwa na rekodia ile hapo. Yeah. Suppose look at that. Look at that. Oh. Ndo kuingia rusha. Ngoja kwanza. Donjo mabel, guys. Kesi hapa hoi mele. Sister. Kuja mama. Mama, come. Twende. Twende. Hapa inakaa shamba. Yo. Maji inakaa poa. Kai. Hata kuna watu wana swim huko already. Huku Singarenda. Sijui tunasikia tu kusema jini. Kang'ere. Kupanda ndio ngine. Afadhali kupanda. Oh my god. One down. Sarah. Where? We are here, guys. Sarah, Beril, simama hapo. Boicha, utaanguka mara ngapi? Yaani wasichana tujaanguka lakini Boicha. Wenye wanaanguka, another one down. Hapo mimi ni harakisha usiniangukie. Enda ukipita. Kuna matope lakini. Oh guys, you are here finally. Oneni. Sasa tutakimbia hadi. Kesi anapita. Simu haijavunjika, hata nitoa.
Tanzania zaidi? Ama tukuarusha wapi? Tukuarusha Tanzania. Tupeleke tu maji ama tuweviaje? Enda. Ipo kuna suruali. Wallahi. I'm also preparing for the thing. Ni baridi. My legs slip. This is me. I will probably never get inside that water ever again. Goodness. Imagine baridi, guys. Na kuna wenye wana sun kiss pale nyuma. Oh my goodness. Check it beauty. Anyway, the mission here is complete. I don't know if you guys can hear me. Hey, how you feeling? I am not. Arusha, Tanzania is a place to be. I know. But this water, Very my cold. people. Damn. No, but have you enjoyed? Yeah. Very. But the last time then nimoga na maji baridi hata sikumbuki. But this Hata is fun. ushago. But this is fun. Well, It's fun, but cold. picha tu. For camera. Alone. Not any other. This is what we got. This is the gem, guys. This is the gem. But This is it's a the gem. beautiful place. Yeah, I will show them like they should see the place. Huh? Look at Casey there. Gorgeous. Hey, Atakuya kwa hey, hapo vacation. yake. Hey. Power. Wacha nikauke before turudi Nairobi because it's getting worse. So
also worse. But anyway, we've gotten nice shots for the same as we're heading back home. I know. Nakwambia nimekunywa maji. Hizi ni kama nendanga gym. Sawa. You can do this. Tena hizo viatu zako. Usiende nayo gym tena. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. Myself, back the spine. Wanna overthink it, baby. Just dream. Wewe na kuna panga. Ni kama umeona mapaja zako unajua. Yes. Hapa boda yao ni majani chai. Fence. Fence yao. Oh, fence. Ti boda. Umesema boda. Hi guys. Tujatoka kwa wenyewe but this is such a beautiful view. Tumekuja kuchukua vitunguu. We are buying from the person who helped us with packing. Oh god. Damn. Oh my god. Shit. I had to change because my tie got stained on, so I had to. Luckily I had carried this short, so oh, nizi vitunguu za matawi. Nizi vitunguu. Unajua ukienda shambani lazima 1 2 3. Shambani gani? Sile kukipita place kuna shamba lazima where people are doing farming. Kuna mboga. Hata mboga utupatie. Sasa kilo inatoshana aje? Unapima aje? Hiyo ni kilo. Kienyeji. Kikuja kwa shamba kwenyewe. Bila kubageni yanukia poa. Nafanya hivi natamani kukula.
How are you feeling? Hivi ndio uliamua kutoka kwa nyumba? Uko na dimple kwa mapaja. Uko na dimple unajua kupeana. Wa? Sio mimi. Ai waterena motiga. Unajua simu yangu ilifika view anaona bado tunataka ku vlog.